Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa los yog tsoom nkauj tsoom muam tsoom yawm yij yawm dab thiab kuv tsoom me kwv tij los yog kuv tsoom Hmoob sawv daws tib si. Ntawm no yog teb chaws Amelikas, lub caij no tam sim no yog 10 moos tsaus ntuj. 10 moos tsaus ntuj, kuv yuav coj nej nrog kuv peb mus ua hauj lwm thaum ib tag hmo li no seb thaum lub ntuj zoo li no lawm, txoj kev mob kev nkeeg COVID-19 zoo li no, es txoj kev busy los yog kev khwv noj khwv haus ne, thaum 11 moos tav hmo li no lawm, txoj kev ho yuav txawv deb npaum li cas, es nej nrog kuv mus na. Tej zaum nej yuav tsis pom ntau tsav ntau yam es nej yuav xav saib, tiam sis qhov no yog txoj kev 51 los yog kev 39, Interstate 39, go toward to Stevens Point and Madison. Tam sim no kuv tab tom yuav mus txog rau ntawm lub tshav nyob hoom uas yog Central Wisconsin, ces kuv yuav dhau ntawd mus rau nram lub zos Stevens Point. Yog li ntawd, kuv coj nej taug txoj kev no seb thaum tus kab mob tsis tau los mas txoj kev no nws busy heev li na. Txawm ib tag hmo li no lawm los tsheb yeej khiav ua ntu zus, thiab kev khwv noj khwv haus yeej tsis tu ncua vim rau qhov tej ib txhia hoos cav hoos nkas, tej hoos maum, tej clinic tej lawv kuj tseem qhib ib hmos ib hmos. Yog li ntawd kuv thiaj coj nej nrog kuv mus seb txoj kev nws ho yuav zoo li cas. Nej nrog kuv ntsia na, txoj kev zoo li no lawm xwb, tsis muaj neeg lawm, vim yog tib neeg ntshai ntshai tus kab mob no, ces tib neeg thiaj li tsis tawm mus khwv noj khwv haus los yog lawv tsis tawm mus ua hauj lwm. Txawm yuav yog mus yuav noj xwb los lawv mus rau yav nruab hnub lawm na. Thiab kuv hais rau kuv ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom niam tsoom txiv, hais rau nej paub hais tias lub as thiv no muaj ib tug thaj maum los yog ib tug doctor loj nyob rau ntawm lawv hu tias Oval Office, yog nyob rau pem CDC tau tshaj tawm hais tias lub teb chaws Amelikas ntawm no nws yuav raug tus kab mob loj los yog neeg yuav tuag coob ib yam nkaus li thaum lawv hu tias Pearl Harbor thiab 9/11. Nws neeg yuav nyuaj siab thiab yuav qw quaj ntsuag qees zoo li lub caij ntawd. Na, kuv hais rau nej tias tshav nyob hoom ces tsaus nti li no lawm xwb. Tej zaum nej yuav nrog kuv pom thiab kuv paub hais tias yeej tsis muaj lub nyob hoom los li na. Yeej tsis muaj lub nyob hoom los li lawm. Thaum lub caij no nws muaj ib lub nyob hoom nws pheej ya los yav li li no, tiam sis tsaus nti li no na, ces ntshe lub nyob hoom uas ya Chicago los yeej tsis los lawm. Es nws zoo li no lawm xwb, es qhia rau nej paub li ntawd. Ho cov tsheb khiav ua kuv ntej no yog tib co tsheb lawv hu tias semi, semi khiav ua kuv ntej, ces lawv thauj tib co khoom hnyav hnyav nyob rau hauv xwb. Es cov no ces yog lawv tsis mus, ces txoj hauj lwm nws yeej tsis mus txog li. Ces lawv thiaj sib cab ua ntu zus li no. Lub ntawm no yog UPS, tab tom cab ib cab ib lub. Ob lub ua kuv ntej no puav leej yog semi tib si. Lawv thauj cov khoom, ib lub trailer zoo li no, nws thauj txog ntawm 22 toj nyob rau hauv. Qhov ncaav tshaj plaws yog 44 phav phaus na. Qhia rau nej paub li ntawd. Yog li ntawd, nej nrog kuv taug txoj kev no, yeej muaj tsheb tsawg tsawg lawm xwb na ib tsoom me phooj ywg. Txoj kev khwv noj khwv haus hmo ntuj li no, peb yeej twg yeej tsis xav tuaj li. Tiam sis yeej vim yog yus tsis tuaj los qhov noj qhov haus, ces yus peb thiaj yuav tau tuaj. Es yog li ntawd, kuv thiaj coj nej nrog kuv tuaj. Es nej nrog kuv taug txoj kev no seb nws ho yuav zoo li cas. Tsis muaj tsheb li na. Tiag tiag mas txoj kev no tsheb yeej coob heev li os. Tsheb yeej coob heev li. Txawm yog 11 moos li no lawm los tsheb yeej tseem khiav mus los kawg vim rau qhov tej kev sib xyuas lauj, tej kev nkauj kev nraug lauj, koj hlub kuv kuv nco koj yeej tseem khiav kawg nkaus li. Tiam sis tsam no ces nyias nkaum hauv nyias vaj nyias tsev xwb, tsis muaj lawm na. Es kuv qhia rau nej hais tias lub vas thiv no tej zaum nej cov saib xov xwm los yog saib news ces tej zaum nej yuav pom thiab nej yuav paub, nej yuav to taub txog lawm hais tias teb chaws Amelikas ntawm no thov kom lub vas thiv no txawm yog nej mus yuav zaub yuav mov noj los kom nej txhob mus, vim rau qhov tus kab mob COVID-19 no nws yuav poob los hnyav heev rau ntawm peb lub teb chaws Amelikas no. Lub vas thiv no mus rau lwm lub vas thiv ces nws yuav poob hnyav heev rau peb lub teb chaws Amelikas ntawm no. Tam sim no kiag lub teb chaws Amelikas ntawm no tuag tshaj 10,000 leej, ho mob tshaj li ntawm 300 tawm phav leej, twb yuav los mus 4,000. President Donald Trump predict hais tias peb yuav tsum mob txog li 1.67 phav leej lab na, mas seb peb puas yuav zoo. Nej cov niam cov txiv cov tsis paub lus thiab nej cov tsis txawj nug, es nej xav hais tias lawv kom nkaum ces nkaum zoo zoo xwb, nej tsis saib ces nej yuav tsis to taub. Tiam sis nej cov nws ho to taub kev saib nug, saib seb lub teb chaws no noj qab haus huv li cas ces nej yuav to taub txog lawm hais tias ib hnub tuag pes tsawg leej, ib hnub mob lawm pes tsawg leej. Es hais rau nej na, txaus txhawj kawg li os, tiam sis txoj kev khwv noj khwv haus lawm ces peb yuav tau tuaj. Es yus tsis tuaj ces ntshe nws yuav nyuaj nyuaj no mog. Es hais rau nej cov uas nej tseem ua hauj lwm ib yam li kuv, thiab nej tseem khwv noj khwv haus ib yam li kuv, thov kom nej txhua tus tau txais txoj kev noj qab nyob zoo, kom nej nco ntsoov tias yus mus ua hauj lwm lawm, poj niam me nyuam nyob tom tsev. Yog li ntawd, mus hoob nab tej yuav tsum nco ntsoov ntxuav tes. Tsis tas li ntawd xwb, nej yuav tsum tau nim no txav deb ntawm tej neeg tawv dawb thiab saib xyuas nej tus kheej kom zoo, vim lub caij no neeg ntxub ntxub neeg heev li lawm. Kuv yeej hais ncaj rau nej hais tias txawm yog koj tus phooj ywg zoo npaum li cas los lawv ntxub koj vim rau qhov koj yog neeg plaub hau dub, koj cev nqaij daim tawv zoo li Suav cov, ces lawv cia li xwb tim ntxub koj. Ntiaj teb no haiv neeg tawv dawb no yog ib haiv neeg ruam tshaj plaws uas nws tsis to taub txog tias yus twb tsis yog Suav los yus cev nqaij daim tawv zoo li ntawd xwb ces cia li tab meeg ntxub yus, tab meeg tsis xav nim no hais lus rau yus. Txawm li ntawd los xij peem, peb tuaj nyob txhaum lub teb chaws no lawm, ces peb yuav ua raws li txoj cai. Yog hais tias ho tsis tau lawm los mam li hu tub ceev xwm tuaj nrog koj daws koj qhov teeb meem. Es kuv los ntsib nej cov ua niam ua txiv los yog kuv coj nej los kawg li no. Tam sim no na tsis muaj ib lub tsheb hlo li lawm na, kuv tib leeg lawm xwb. Tej neeg tej zej tej zos tej pw ntsiag tas pom lub puav teeb li no lawm xwb. Yog hais tias zoo li no mus ntev, ces ntshe teb chaws Amelikas no cia li yuav rais mus ib lub teb chaws uas noj qab haus huv, tau pw noj pw haus ntsiag to lawm xwb. Txias zias tsis muaj leej tsis twg yuav los thab koj li lawm, ces ntshe ua li txoj kev dag uas it's very possible tej zaum yuav rais mus ib lub ghost town na, United Ghost of America. Tej zaum nws yuav zoo li ntawd. Es kuv hais li no rau nej, tus kab mob no tsis xaiv koj xaiv kuv, tsis xaiv nom xaiv tswv, tsis xaiv tus muaj tus pluag, tsis xaiv tus ruam tus ntse, tsis xaiv koj laus kuv hluas na. Es hais li no rau nej sawv daws paub. Es kuv mam ntsib nej tag kis sawv ntxov thaum lub caij kuv rov qab los mus tsev seb ho yog sawv ntxov lawm ne, tib neeg kev ho khwv noj khwv haus ho yuav zoo li cas, es kuv mam ntsib nej dua. Ua tsaug, nyob zoo nej sawv daws.